Bismillahirrahmanirrahim. Man nyang tatanyong lé geutanyoe kiban cara teuma taturi Allah. Sabab até nyang seujahteura, até nyang seulamat adalah hati nyang mengenal Allah. Kiban cara taturi Allah, yaitu dengan cara mengetahui akan keadaan wujudnya Allah dan segala sifat-sifatnya Allah Ta'ala yang kadim. Taturi Allah dengan cara taturi sifat. Lagée neupeugah lé Nabi, "Tafakkaru fi sifatillah, wala tafakkaru fi zatillah." Tapike lé gata, hai ureuëng nyang beriman, artinya taci peujak peurasaan. Peue beutôi ni? Peue beutôi? Bék peudeh that tu. Tapeujak peurasaan geutanyoe untuk taci mulai dengan taturi sifeuet-sifeuet nyang na bak Allah. Teuh sifeuet nyang na bak Allah, lagée sifeuet wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadith, qiyamuhu binafsih, dan sifeuet-sifeuet nyang laén. Man daripada sifeuet nyan kiban cara teuma ék tamuphom keupada na Allah. Lagée cuntoh, lé geutanyoe takheun, peue tapeugah Allah Ta'ala itu ada. Pat tateupeue na Allah? Tateupeue na Allah kareuna na geutanyoe, nyan keuh ileumé akal. Man dari na Allah keu na geutanyoe peue teuma urusan? Meuikat na Allah deungon na geutanyoe, berarti meunyoe hana jadeh na makhluk, adakah hana jadeh na Allah? Jadeh. Pakon jadeh? Karena Allah Ta'ala adalah zat yang wajib wujud. Lagée tapeugah beungoh jih, wujud Allah adalah wujud zati, cit na. Wujud zat diri droe keudroe Allah Ta'ala na. Sedangkan wujud geutanyoe adalah wujud ijadi. Meunyoe geuistilah dalam kitab, wujud ijadi. Wujud ijad. Peue makna wujud ijad? Wujud makhluk. Seubot na makhluk deungon neupeuna lé Allah. Teuh bukti gata nyan? Hai bot teuh tatanyong teuh bukti. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala ka lheueh neujaweueb, "Inna khalaqnakum wa ma ta'malun." Lôn nyang peuna gata, hai manusia, dan Lôn nyang peuna ubena buet nyang na bak gata. Ya, meunan. Nyan keuh cuntoh. Sehingga óh watée tanyoe lheueh tamé ileumé akal, lheueh tapeujak pikeran teuh, óh lheueh nyan tahadirkan dari pengakuan akal geutanyoe, pemikiran geutanyoe, tasatukan pikiran geutanyoe deungon ata nyang na dalam Al-Quran. Sesuai tidak? Meunyoe hana sesuai pikiran geutanyoe deungon Al-Quran, nyan kon salah Al-Quran. Nyang salah pikiran geutanyoe gohlom ék tapahami. Ha, nyang keujeuet, ijih turi Allah melalui akal ilée phon. Meunyoe hana, rugoe geupeuna akai keu geutanyoe lé Allah. Rugoe geubri akai, pakon hana tateumike, tatem pike sapeue. Nah, nyan keuh cuntoh. Óh lheueh nyan tatanyong lom lé geutanyoe. Meunyoe teukeudi nyoe meunan, pajan teuma kana Allah? Meunyoe Allah Ta'ala memang na, pajan kana? Neujaweueb dalam Al-Quran, "Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Peue arti jih? Allah Ta'ala nyang awal, Allah Ta'ala nyang akhir, huwal awwalu wal akhiru wal zahir. Allah Ta'ala nyang zahir dan Allah Ta'ala nyang batin. Makna zahir, zahir peue teuma nyang ka neupeuna lé Allah menunjukkan kepada na Allah. Meunyoe ureuëng-ureuëng nyang arif, ureuëng nyang ka trang-trang mata até geuhnyan, maka ureuëng nyan bisa melihat deungon nyata seunyata-nyatanya peue nyang geuhnyan dapat di ateueh ciptaan nyang ka geucipta lé Allah, maka di situ berlaku kudrat dan iradat Allah. Han tuwoe-tuwoe geuh. Sehingga lé ureuëng nyan Adak hana geukheun deungon babah, até gobnyan selalu berucap, "Masya Allah, subhanallah, la haula wala quwata illa billah." Itanyoe treb-treb sigoe. Na tanyan, na kalimat nyan bak geutanyoe treb-treb sigoe. Pajan? Hai, meujan-jan. Kiban contoh meujan-jan? Até teukeujot, "Astagfirullahalazim." Ha. Ipeukeujot lé ureueng, ha. Cai peugah, "Akun, astagfirullahalazim." Awai ukun ilée. Hana langsong astagfirullah itanyoe. Meunyan meunan cit kalimat-kalimat laén. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Itanyoe meunyo na takheun ata nyan nyang ka até lheueh-lheueh wirid. Sedangkan segala pergerakan geutanyoe han jeuet leupas babah geutanyoe daripada até. Meunyo hana ikheun lé babah la haula wala quwata illa billah, berarti até geutanyoe tidak pernah memerintahkan lidah untuk mengucap la ilaha illallah. Taneuk gerak barangkapeue, geuyue baca, "Bismillah, masya Allah, la haula wala quwata illa billah." Taneuk peuduek barangkapeue, "Bismillah, masya Allah, la haula wala quwata illa billah." Makna jih peue? Itanyoe tayakin that-that, droe geutanyoe hana keukuatan sapeue. Ék lahé ata nyan bak geutanyoe? Lahé, alhamdulillah, nyan sama dengan mata até geutanyoe ka mulai teuhah. Meunyoe teukeudi makna wal batinu, Allah Taala batin, tersembunyi. Bak soe tersembunyi Allah? Bak ureueng nyang hana turi Allah. Meunyoe bak ureueng turi Allah Taala, deuh Allah Taala. Nyang deuh lagée tapeugah bunoe. Ha, nyoe tanyoe tapeugah ata ya ukuran droe teuh. Ya ukuran muphom droe bèk treuk lheueh até abeuem tamah bangai teuh. Ha, lheueh até abeuem muwèe-wèe treuk. Harôh tapeugah haba kèe-kèe sapeue. Teungoh taduek, tanyoe rab lewat leumo. Oh, kui pakon lewat Allah. Pakon tapeugah lewat Allah Taala, leumo nyan tageupeuna lé Allah. Oh, kon meunan. Pane nyang meunan? Meunyoe teukeudi trok jamé u rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Piôh Allah. Pakon tayue piôh Allah? Hai sabab nyan makhluk nyan geupeuna lé Allah. Nyan bahasa nyan kon bahasa untuk mayang-mayang. Dah hana mayang inan. Taajub jiwa geutanyoe, taajub baten geutanyoe di ateueh peue atra nyang ka neupeuna lé Allah. "Innallaha ala kulli syai'in qadir" dalam Al-Quran. Allah Taala Maha Kuasa di ateueh neupeuna barangkapeue. Sehingga ata nyang na dalam Al-Quran, "Huwal awwalu wal akhiru", neuboh makna lé ulama-ulama tauhid, lé ureuëng nyang sayang keu geutanyoe ngat taturi Allah, maka neuboh makna awal. Peue makna awal? Dalam sifeuet 20 geukheun deungon kidam. Wujud, kidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadits. Lam Quran meutuléh, "Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir." Óh lheueh nyan na sifeuet qiyamuhu binafsih. Lam Quran meutuléh, peue meutuléh? "Ya ayyuhan nas, antumul fuqara ilallah, wallahu la ghaniyyun 'anil alamin." Le ayat-ayat nyang laén lom. Makna kidam, la awwala liwujudihi. Tidak ada yang mengawali terhadap adanya Allah. Artinya, hana nyang leubeh awai na, keucuali nyang na. Cuman hana meujan pajan. Nyang biet na adalah Allah. Karena Allah ada tanpa masa, sehingga untuk bahasa nyan dalam Al-Quran geukheun awal, dalam bahasa nyang mudah tapahami lé geutanyoe, geukheun kidam nyang awai. Kon neudeungoe lé ndoh. Mita ulang sidroe-droe, di singoh beungoh hana beuet lé. Ha, pane tareumpok nyang maphai reuta umu geutanyoe. Meutajak u keudè tajak bloe lhèe macam barang tinggai simacam. Jak u keudè tajak bloe sira, campli, saka. Nyan sipue tinggai. Nyan kon tinggai sira, akan tinggai saka. Lheueh tabloe campli ka tuwoe teuh bawang. Padahai bunoe teutangieng lam keuranjang nyan sapeue tan. Péng na tuwoe teuh tabloe. Pikeran teuka syeh-syeh. Ha, berarti tapahami lé geutanyoe, geutanyoe tacok ata nyang NNESC tateurimong. Óh lheueh nyan, baka. Nyan sifeuet Allah. Meunyoe dalam Al-Quran geukheun akhir, huwal awwalu wal akhiru. Kiban makna jih? Baqa. Makna akhir nyan baqa. Tidak ada pengakhiran, tidak ada masa habis, tidak ada masa berakhirnya zat Allah dan sifatnya Allah. Mam nyang hana habéh-habéh peue nan nyan? Baqa. Man dalam Al-Quran na goe meutuléh khalidi. Khalid. Khalidina fiha abada. Sering meurumpok kalimat dalam Al-Quran. Ha? Ha, falahul jannah khalidina fiha abada. Ureuëng nyang peubuet amal kebaikan, nyang ridha até deungon peumbahagiaan Allah masa inoe lam donya, maka teungoh uroe kiamat akan geubri syeuruga lé Allah. Kiban sifeuet beuntuk syeuruga, khalidina fiha abada. Ureuëng nyang ka tamong dalam syeuruga hana teubiet lé, sabe-sabe. Nyan geukheun khalid. Dalam bahasa Arab geukheun khalid, kekal. Baqa pih makna kekal. Berarti saban Allah Taala deungon syeuruga? Oh han. Nya inan tanyoe payah tameurunoe. Payah tameurunoe bahasa, payah tajak beuet. Teuma pajan mungken tanyoe tajak beuet lagée awak nyoe beuet lom. Karena bahasa Arab nyan le macam. Teutapi peungeurtian jih beda-beda, lagée geutanyoe peugah basit, ék manok, ék canoe, ék noe. Nyang toh manok, ék noe nyan putra. Peue taitoh lé aneuëk. Meunyoe aneuëk noe itoh ék nyan putra takheun, ék noe. Meunyoe nèk manok toh? Nèk noe ada ke? Ha, deupeu meukheun pih. Keu bahasa nyang macam-macam nyan, itanyoe tateuoh, tateuoh pakai. Maté tanyong lé ureuëng, na kajak ai kah? Hana. Nyan berarti hana jak, biasa mantong. Kemungkinan besar, hana tajak. Kadang-kadang ngon treuk, nyan na watée tajak. Kajak pun hana? Hana. Nyan berarti hana jak kah? Tanyong lé ureuëng, tanyong lé ureuëng laén. Kiban kah kajak? Hom. Sang. Hana. Na sang hana lom. Pat beda ngon langsong takheun hana ngon sang hana. Meunyoe hana, 75% ka hana tajak. Meunyoe sang hana, 50-50. Meunyoe até tajak, tajak, meunyoe hana até, até. Na kajak ai kah? Hana jan ku. Hana jan ku, hana jan ku ajak. Nyan berarti meunyoe teukeudi ka takheun hana jan, beuihue, taeunga, tacrueb, han tajak. Makna jih bacut-bacut tahu. Meunyoe khalid, nyan berarti neupeukekal lé Allah. Sifeuet ureuëng tinggai dalam syeuruga tidak berpindah untuk luwa syeuruga. Sedangkan meunyoe keupribadian Allah, meunyoe nyang kekal nyan, nyang seulama-lama nyan berbentuk zat, peue kheun nyang taneuk peugah tapeusifeuet bak Allah, meunyoe baqa nyan tapeusifeuet bak Allah, nyan geukheun deungon baqa. Óh lheueh na bahasa Arab lom, na dalam bahasa Arab geukheun deungon dawam. Óh lheueh nyan na kalimat lom dalam bahasa Arab mazala. Nyang makna jih senantiasa, meunyoe dawam selama-lamanya, berkekalan cit. Nyan meunurot benda, meunurot keuadaan, meunan nan. Maka lé ulama-ulama geupeutrang bak geutanyoe, kiban makna akhir, la intiha liwujudihi. Hana cerita zat Allah Taala berubah dan hana cerita zat Allah Taala abéh. Hana taghayur, karena Allah Taala kon makhluk. Ya, meunan. Sehingga nyan keu contoh, teuka trok bak tadroe nyang teusaboh-saboh tapeugah lom. Dan iaitulah, óh watée lé geutanyoe ka tapeugah lagée meunan, wujud Allahu Taala dan segala sifat-sifatnya Allah Taala yang kadim, dan iaitulah beramal karena Allah. Até geutanyoe akan diberamal karena Allah, bukan karena yang lain. Meunyoe teukeudi taberamal karena syeuruga, pakon na seumayang? Hai ngat roh lam syeuruga ngon geubri pahala lé Allah. Pakon hana neucok ata gob? Pakon hana cok? Hai ata gob peue tacok man? Man pakon hana cok? Desya teuh. Geutiek lam nuraka lé Allah. Berarti yo neukeu nuraka. Kiban bék yo teuh keu nuraka nyan? Peue na sama ngon apui pudek pulu keutagun ganji. Na ureuëng geupeugah, "Ilôn hana yo ku neuraka, nyoe paih teungoh buleuen puasa, yue jak u meulasah lé asa ci yue indram droe." Kanji teungoh ju ci éh na 15 minét. Ci ngieng sawai masak. Beulangong kanji huköm. Peue lom neuraka. Nyang taneuk peugah, meunyoe teukeudi lé geutanyoe tabeuribadat nyan karena galak keu syeuruga, adakah boleh? Hana geukheun tanyoe tapeusyirek Allah. Para ulama berpendapat, nyan berharap nyang boleh. Karena galak keu syeuruga, berharap ata nyang geuyue. Karena galak keu syeuruga nyan mita ridha Allah. Teuma ureuëng nyang ka di ateueh nyan, ureuëng nyang ka i ateueh harapan nyan. Lagée tapeugah beuklam, lé ureuëng nyang ka arif-arif, para aulia-aulia, nyan ureuëng nyan imtisalan awamirillah wajtinabun nawahi, semata-mata karena Allah. Nyan beutôi-beutôi hana lé urusan ngon peue laén. Geuseumbahyang karena peurintah, hana geuceumeucue, hana geupeugah keu gob karena geuteugah. Pakon hana meuteuna? Geutham lé Allah. Pakon hana geuceumeucue? Hana geuyue lé Allah. Pakon ka seumayang? Peurintah Allah. Pakon ka puasa? Peurintah Allah. Ma hana geubri syeuruga? Hana masalah. Lôn, tugaih lôn seulaku hamba, lôn lamiet Allah, peue atra nyang geuyue, nyan lôn peubuet. Peue atra nyang geubi, nyan hana urusan ngon lôn. Nyan urusan Allah Taala. Kon hana taceumeucue na ureuëng eu. Pakon hana kacue? Pane kayue apoi. Pakon hana ka meuteuna? Pane hana mangat beudang ku. Pakon hana meuteuna? Hai lé. Pakon hai lé? Mau kiban teukarat, umu 74. Nyan sama dengan kon ya keu Allah. Peue cit? Hana meutamah desya geubeutôi, teutapi nyang geupeubuet nyan karena hana mungken lé geulakukan. Sedangkan ureuëng-ureuëng nyang arif lahé that-that lam até geuh. Peue lahé até? "Innallaha yanzuru ila qulubikum." Sesungguhnya Allah pasti neuteupeue neukalon dalam até geutanyoe. Oleh nyan kiban keuadaan Allah Taala, ikatan Allah Taala deungon geutanyoe. "Innallaha ya'lamu ma fi sudurikum," dalam Al-Quran. Allah mengenal sangat, Allah neuteupeue that-that peue atra nyang na dalam até cut geutanyoe. Hana tapeugah bak gob, hana urusan. Allah nyang peuna até, Allah nyang peuna peurasaan. Kiban han geuteupeue lé Allah. Makanya hana lalée, singoh até nyang barô teukeujot teuh. Watée ka meuninggai teuh, ha, barô tateupeue. Watée ka meuninggai nyan ka deuh ata nyan mandum. Singoh uroe kiamat, barô neupeuleumah lé Allah Taala. Peue atra nyang na dalam até tanyoe nyang tasöm-söm bak manusia, nyang hana tapeuleumah meusidroe ureuëng, meubak droe watée hana tamusu, bék deuh ideungoe lé punyueng. Maka nyan ata nyan geuteupeue lé Allah. Nyan geukheun ilmu. Meunyoe lé geutanyoe ka tateu'oh ata nyan bacut-bacut, bacut-bacut, akhirnya geutanyoe tundok. Ha, dari pat peurintah tundok? Dari lam até. Bék hai, ipeugah lé até, Allah Taala neuteupeue. Ha, meunyoe gohlom trok keunan sama deungon tanyoe gohlom taturi. Ha. Ka. Dan yaitulah yang menjalani kepada Allah Taala, dan yaitu yang menghampirkan diri kepada Allah. Tanyoe tapeubuet-buet sesuatu nyang jeuet toe tanyoe kepada Allah. Innallaha qaribun mujibun da'wat. Allah Taala toe that ngon geutanyoe. Ma meunyoe toe peukah hana deuh, karena toe that. Lewat toe. Meunyoe ka lewat toe, han deuh lé. Keu contoh nyang lagée nyoe. Nyang meunyoe inoe tangieng deuh. Siyarus Salikin. Kalon inoe mantong deuh. Takalon inoe. Ka ceumeu bacut, tatipék keunoe. Hana deuh lé teupeu. Ha? Lagée tangieng paleuet. Deuh. Inoe. Deuh. Inoe. Deuh pi ka hana teupeu lé putra. Adak lam peungeuh. Taputoe bacut treuk, meutamah han deuh, tatôb keunoe, padok aju. Kan dub nan toe Allah. Toe lom. Intang teuh toe, toe ngon até. Innallaha qaribun. Allah Taala itu dekat. Peue nyang dekat? Ileumé Allah Taala dekat keu geutanyoe. Allah Taala neuteupeue geutanyoe, Allah Taala neukalon tanyoe. Tanyoe peugah haba neudeungoe lé Allah. Peue nyang tapeubuet lé geutanyoe neuteupeue lé Allah. Nyan toe. Karena Allah Taala ka neupeuna geutanyoe kiban hana. Lheueh neupeuna, man ék silap keu Allah Taala, ék han geuteuho lé. Kana keujadian, ureuëng teukeunong meukawen balek nan ngon Pah Bintang. Meukeue nan ni, soe nan ni, nan droe geuphon teuh. Do kacok mungken. Jadi do kacok peugah keu do kacik. Ngat Pah Bintang. Ha, dari Rabumah balek nan keu Ramulah. Ngat Pah Bintang. Boh ka, óh watée ka tabalek, bintang ka paih, buleuen ék paih. Bèk treuk paih bintang tan paih buleuen. Paih buleuen ka rudôh uroe. Óh watée ka tabalek, peue Allah Taala han geuturi lé, ék malée mot hilap keu singoh. Awai nan Maimunah, watée meukawen ka jeuet keu Rabumah. Nyan han geuteuho seutôt lé malée mot na. Sabab ka meubalek nan. Geuteuho. Man han jeuet balek-balek, ya. Ai, tham man balek ju. Dong ureuëng ka geubalek-balek, hana balek-balek. Nyan kan saboh patokan. Boleh. Hana hai. Cuman lé geutanyoe bék terlalu. Tajak peugét masalah ka tanyan. Tetap berlaku peue nan ni keputusan Allah. Na ureuëng bintang kok paih, tapi cre bagah nyan. Nyang bak tajak pupaih-pupaih bintang, han paih bintang, taseupah buleuen, han paih buleuen, tapupaih mata uroe, teuka paih mandum. Barô watée inta linto. Beuklam 17 cre. Kon lhée 17. Hana pat puwoe lé. Nyan intan salah. Maka di sinan geutanyoe beutateupeue na keuputusan Allah. Nyan. Dan yang membukakan dengan barang yang pada hadarat Allah. Hanya segala anggota-anggota yang zahir itu tak mampu. Karena anggota yang zahir mengikuti ia akan anggota batin, yaitu hati. Dan seperti berkhidmatnya seorang, berkhidmatnya até, dan seperti pegawai yang berbuat khadam ia akan peue nan ni, akan penghulunya. Pegawai-pegawai geutundok keu bos geuh. Para aparatur nyan tundok kepada kepala geuh. Meunan cit lagée na raja, lé raja ubena anggota nyang na bak raja, aparat-aparat raja, teuntra, bawahan-bawahan nyang na dalam kerajaan, nyan tundok mandum kepada raja. Meunyoe raja beutôi, maka anggota juga akan berbuat kebenaran. Begitulah umpamanya neupeugah lé Imam Al-Ghazali, benar tidaknya anggota manusia untuk berbuat taat kepada Allah tergantung bagaimananya hati. Meunyoe jaroe ipeubuet hana ipeugah haba. Gaki ipeubuet hana pat tabaca. Lidah ipeugah haba, gohlom teuntée, nyan bahasa até. Terkadang-kadang ata direka-reka. Teutapi meunyoe dari até, nyan hana pat geusé. Hana teujalok meusidroe ureuëng, mubacut han teujalok teuh. Karena pakon? Até itu tersembunyi. Amal yang paling gét adalah amal yang diperintahkan lé até. Ladôm ureuëng na surah malée mata, na keujadian malée até. Meunyoe malée até, meunyoe até ka ité malée ngon Allah, nyan han ipeubuet lé barangkapeue. Tapi meunyoe malée mata, paleng-paleng han tajeuet ngieng teuh ureuëng. Meunyoe malée até, kadang-kadang meu-ukeue rumoh han tajeuet teubiet lé. Nya meunan, na tingkatan-tingkatan. Dan lagi kata Imam Al-Ghazali rahimallahu taala, "Wal qalbu huwa maqbul indallah subhanahu wa taala. In salima min ghairillah wa huwa mahbub, wa huwa mahjub anillah idza sara mustaghriqan bi ghairillah wa huwa matlub, wa huwa al-mukhatab wal mu'atab, wa huwa al-mu'atabu, wa huwa alladhi yas'adu bil qarbi minallah, fayuflihu iza zakahu, wa huwa allati yakhibu wa yasyqa idza danasahu wa huwa muti' bil haqiqatillahi ta'ala, wa innamal ladzi yansyiru 'alal jawarihi minal ibadati. Artinya, dan adalah hati itu yaitu yang makbul pada Allah Ta'ala, yang geuteurimong lé Allah Ta'ala até. Kana takheun teuh, tajak lôn seumayang karena Allah Ta'ala. Até na bit karena Allah. Gata peugah até uroe phon. Allah neukalon keupada até geutanyoe. Keu anggota tuboh hana yum bak Allah. Karena Nabi neupeugah, dalam tuboh tanyoe na semiskal dar, na segumpal daging. Kalau daging itu baik, maka baiklah semua anggota. Lagée até uroe tabeuet phon. Meunyoe teukeudi brok até, maka broklah segala bala tentara yang dipimpin lé até. Artinya anggota-anggota tubuh yang lain. Apabila sejahtera ianya hati daripada bimbang akan sesuatu yang lain daripada Allah, dan adalah hati itu yang mahjub daripada Allah Ta'ala. Teukeudi até geutanyoe, Pak, na lalée, até tanyoe lalée ngon peue laén, nyan sama dengan ada yang terdinding bak até geutanyoe. Putra dinding, padeuek. Padeuek kiban-kiban, hai lagée bintéh nyan. Nyan nyang tupue blah déh bintéh, ureuëng po rumoh. Trok jamé u rumoh geutanyoe, tanyoe nyang pat taduek, takheun bak ureuëng jamé, meutaroh-taroh lam kama lôn peue-peue na, soe keuneuk tupue. Nyang leubeh tupue asoe kama geutanyoe. Pakon? Karena lé geutanyoe tieb uroe takalon dan taturi. Lagée ureuëng turi cawan pingan keunan. Kana di khanduri, tacok pingan meulasah. Meunyoe meutuka bungong, geuturi lé ureuëng nyang jaga cawan pingan. Pakon? Memang nyan ata geuhnyan. Allah Ta'ala na neuciptakan dalam tuboh tanyoe até, nyang até nyan geuyue ingat keu Allah. Kalau seandainya até geutanyoe nyan hana teuingat keu Allah, berarti até geutanyoe mahjub. Peue mahjub? Terdinding hatimu dengan sesuatu yang lain. Meunyoe andai kata até tanyoe terdinding dengan sesuatu yang lain, meumasalah rayeuk até maté geutanyoe. Sabab óh watée singoh tanyoe maté, lagée tapeugah beungoh jih, tanyoe geuyue baca, ureuëng nyang seulamat, ureuëng nyang tamong dalam syurga adalah orang yang man akhira kalamuhu, man akhira, siapa saja yang terakhir kalamnya itu dengan kalimat la ilaha illallah, dakhalal jannah bila hisabin. Barangkasoe mantong nyang abéh masa udeb lam donya, nafah terakhir tareumpok kheun. Keuneulheueh udeb tanyoe lam donya nyoe, tareumpok ucap, "La ilaha illallah," tamong syeuruga insya Allah. Tamong. Meunyoe na desya, tameudoa beugeupeuamphon lé Allah dengan beureukat kalimat nyan. Sabab sigoe takheun ata nyan, lillahi ta'ala, biet-biet taagungkan Allah, Allah Ta'ala jeuet untuk geupeumeu'ah ubena desya. Walaupun apapun itu desya. Teukeudi hana geupeumeu'ah, nyan hak Allah, teutapi lé geutanyoe kana jatah geukheun seulamat iman ngon sabab takheun la ilaha illallah. Meunyoe na ureuëng hana geutem kheun, lam até keunan geukheun, oh nyan hana tateupeue lé geutanyoe. Nyang geuhuköm ata lahé. Gobnyan ureuëng Islam, ya Islam. Gobnyan ureuëng meuiman nyang deuh beureukat, oh ureuëng meuiman. Até uroe meuninggai, gée biasa. Seumanoe, peugaphan, seumbahyang, ya tanom. Nyan tugaih geutanyoe ureuëng gampông nyang meuninggai, teutangga syedara geutanyoe nyang Islam. Atawa até nyan urusan dengan Allah. Allah Ta'ala nyang thée. Maka di saat meuninggai geutanyoe, até lah nyang protes. Até nyang meuyue bak lidah. Ata nyang geusah lé ureuëng bak punyueng, nyan ata nyan boleh jadi bermakna, boleh jadi hana arti sama sekali. Pakon? Karena óh watée tanyoe brat that sakét, sakét tarek nyawöng, sakét that-that. Han teuthée. Bék ilée tapeugah sakét maté, ureuëng meupok bak jalan, pingsan, hana geuthée sapeue. Bahkan geupeugah haba sikét-sikét sapeue. Kon meupok honda, kon meupok moto. Peunyakét seuuem lewat seuuem. Keunong tipeh, beutôi-beutôi parah. Keunong malaria, ureuëng roh geupeugah haba sikét-sikét sapeue. Nyang bah ék geutheun na, hana geuthée droe geuh. Apalagi sakét tarek nyawöng. Maka alangkah sungguh sangat berbahaya meunyoe até geutanyoe han ituri Allah. Hai nyoe tapaksa-paksa, adak han ék tapeuék-peuék. Beuseuring tameuratéb, beuseuring lam até geutanyoe, Allah, Allah. Beuseuring zikir kalbi geutanyoe. Aléh pih tanyoe nyoe inoe ka lheueh geubi tarekat. Tarekat Naqsyabandi ka lheueh neujok. Watée nyan, alhamdulillah. Watée mulod u likot jih, kon mulod baroe. Nyang neujak Abiya Muhammad, Abiya Mudi. Karena Abu hana sehat, Abu di Mudi hana sehat, neugantoe neuijazahkan tarekat Naqsyabandi, nyang di dalam tarekat Naqsyabandi nyan na ratib kalbi, keupada geutanyoe. Inoe di Lancang Raya nyoe watée tateurimong uroe nyan hidayah, tajalani tanyoe bacut-bacut. Allah, Allah, Allah. Kon lé babah idéh lam até. Teungoh-teungoh taduek-duek sidroe, buet tapeubuet laju, tapeugah, tapeugah laju. Nyang hayeue, babah ipeugah, até pih na peue ipeugah. Kiban, biarlah mulutmu berbicara apa saja, tetapi yang jangan hatimu mengucapkan selain daripada memanggil Allah. Nyan payah tariadah. Kiban cara lé ngat jeuet meunan? Nyan payah tadidik. Payah tadidik bacut-bacut, bacut-bacut. Meunyoe hana tatu'oh meurunoe keudroe teuh, tidak hana tatu'oh, nyan ka payah mita ureuëng peurunoe. Ka payah tamita mursyid. Payah tamita gurée untuk geuajari geutanyoe. Man ék geutu'oh peurunoe, geutu'oh nyang ka-ka geudidik dum ka meuribée droe ureuëng, geutu'oh. Peue pasai geutanyoe nyoe hana geutu'oh peurunoe teuh. Ha, meunan. Ka jeuet nyoe ilée. Wallahu a'lam.